Monsieur Joyeux de Roger Hargreaves. Chaque matin, Monsieur Joyeux se réveillait de joyeuse humeur. Il était tellement joyeux d'avoir dormi avec son petit chapeau. À vrai dire, il ne quittait jamais son petit chapeau, ni le matin dans sa cuisine, ni le soir dans sa baignoire. Quand il pleuvait, il ne quittait pas davantage son petit chapeau. Ah ça non, car il se disait « Mon petit chapeau me protège bien mieux qu'un parapluie !» Quand il y avait du soleil, il le gardait aussi. Ah ça oui, car il se disait « Mon petit chapeau me protège bien mieux qu'un parasol !» Ce jour-là, comme d'habitude, Monsieur Joyeux alla se promener avec son petit chapeau sur la tête. Sur son chemin, il vit des marguerites. « Bonjour mes jolies !» leur dit-il. « Vous n'avez pas de chapeau et pourtant que vous êtes mignonnes !» Les marguerites lui répondirent par un sourire. Ensuite, Monsieur Joyeux rencontra Monsieur Rigolo, qui lui fit bien sûr une grimace très rigolote. « Votre chapeau est aussi rigolo que votre grimace, bravo !» le complimenta Monsieur Joyeux. Et Monsieur Rigolo s'en alla fou de joie, Monsieur Joyeux aussi. 100 mètres plus loin, il croisa Madame Beauté. « Bonjour Madame Beauté, dit-il. Je me fais une joie de vous annoncer que vous avez le plus grand, le plus beau, le plus superbe, le plus magnifique, le plus exceptionnel des chapeaux. « En effet, répliqua Madame Beauté en relevant très haut le nez. Mais vous ne savez pas soulever votre chapeau pour saluer les dames. » Monsieur Joyeux rougit, mais il ne souleva pas pour autant son petit chapeau. « Quelle honte !» s'écria Madame Beauté. « Mais pourquoi refusez-vous de soulever votre chapeau ?»« Mais c'est parce que sans mon petit chapeau, je ne suis pas très beau et ça me rend tout triste, » avoua Monsieur Joyeux. « Ah bon, faites voir !» demanda Madame Beauté. Monsieur Joyeux fit voir et Madame Beauté sourit. « Sais-tu pourquoi ?» Parce que Monsieur Joyeux avait en tout et pour tout 3 cheveux sur la tête. Quand Monsieur Joyeux vit le sourire de Madame Beauté, il pensa joyeusement « Bah, si elle sourit, c'est que je suis beau sur mon petit chapeau !» Depuis ce jour, Monsieur Joyeux n'hésite plus à soulever son petit chapeau pour saluer les dames et même les messieurs. Ça le comble tellement de joie de faire sourire tout le monde. Le sais-tu ? Depuis ce jour aussi, tout le monde se fait une joie de le rencontrer et de lui dire « Chapeau, monsieur Chapeau !» Monsieur Joyeux.